皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Sean, the summer heat is killing us. Yeah, it's so hot recently. So hot. Did you get used to it? Not yet. I mean, I've been in Japan for 5 years and I am slowly getting used to it. But I think the best way to kind of cope with the summer heat is to just have the aircon on or as much as you can and drink lots of water and that kind of thing. That's right. From your perspective, did it get worse and worse or the same? The temperature? I mean, yeah, the temperature. I guess so. I think it is getting worse every year. Maybe by, like 2 degrees maybe each year. So I kind of remember when I first came to Japan, it was like 37 degrees, but now it's like 40 and like 41, right? Yeah, because I always ask myself, was it as hot as last year? Or, was it hot like this? Right, yeah. It definitely feels like it's getting hot. Yeah, much worse, I think. Yeah, I hope everyone, doesn't get sick. Yeah, stay safe, everyone. Drink lots of water and, make sure you use that air conditioning. Yes, stay safe. はい、皆さん、夏が本格的に到来しまして、毎日暑いですね。もう僕は基本的に家にいることが多いんですけれども、最近はね、もう大好きなメルティちゃんとお外にお散歩に行く時とかが、唯一外に出る時なんですけれども、もう暑くてしんどくて、ショーン曰くね、もうこの夏の暑さには慣れてきたということではありますけれども、なんか僕的に毎年、去年ってこんな暑かったっけっていう、Was it as hot as last year? 去年もこれぐらいの同じぐらいの暑さだったっけっていう as で挟むと同じくらいというような意味になりますけれども、なんかねもう毎年暑くなってるような気がするんですけれども、皆さん stay safe 気をつけていただいて、エアコンねちゃんと入れていただいて、熱中症等にはお気をつけていただければなと思うんですが、僕ですね今 SNS を基本的にお休みさせていただいてまして、 YouTube とかポッドキャストを更新しましたよというお知らせはインスタグラムストーリーやツイッターで毎回更新してるんですけどね、ちょっとお休みいただいてまして、皆さんから大丈夫？どうしたの？サマーヒートにやられたっていうようなねコメントたくさんいただいていてちょっとこうちゃんとね公に言っておかないといけないなと思いまして、大丈夫ですので元気でやっておりますので、ただちょっとね本当にいろいろとこう考えないといけないことだったり、やらないといけない仕事、学研の執筆もそうですし、このポッドキャストのこともそうですし、ワンウェイのこともそうですし、ちょっとぐわーって今ね物のぐわーって来てるんですね。大阪人は擬音が多いですのでガーってそう今ガーっていう状態なので、ちょっとね質をちゃんと保ったままポッドキャスト YouTube 本業をこなすためには SNS をちょっと休まないといけない状況になっていますので、でもうちょっと落ち着きましたらね復活しますので、待っていただいている方本当にありがとうございます。僕は元気ですので、ショーンも元気ですよね。元気ですよ。I'm fine. ショーンは多分いつもSNS 更新してたりすると思うので、ちょっと僕の更新はお待ちいただけたらなと思います。ただですね、ポッドキャストは毎週更新してますし、先週ショーンがねタイムトラベルについてのオールイングリッシュエピソードアップしてくれましたし、僕も YouTube は毎週土曜7時にアップしております。一番最新のものは今日のまた夜にアップされるんですけど、エド・シーランのバッドハビッツっていうね曲ね、The bad habits lead to late nights sending alone conversation with the stranger. Do you know? Yeah, I do. I love this song. このソングめっちゃ好きやね今。と BTS の Permission to Dance をもう朝からヘビロテなんですけど、それを使ってね発音頑張って磨きましょうっていう動画とかアップされてますので、ぜひ YouTube 英語のソータでチェックしていただければと思います。Instagram もね英語のソータで検索していただくと出ますので、チェックしてみてください。いつまで喋んねんってなると思いますので、オープニングそろそろ終わらせていただこうと思いますので、今日も元気にやっていきましょう。So, Sean, are you ready? Ready. ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 181. Alright, what is the topic for episode 181, Sean P? The topic for today is subscription services. はい、今回のお題はサブスクサービスです。こちらのお題はたくさんの方から最近リクエストいただいていたので、すべてを読むことはできかねるんですが、けいこさんからのインスタコメントを読ませていただきたいなと思います。こんにちは。今回のエピソードも楽しかったです。最近、Spotify や Netflix などのサブスクリプションによる映画や音楽のアプリが増えてきていますが、このお題について話していただきたいです。ショーンさん、ソータさんがサブスクリプションしているものはありますか？
といろいろと続いているんですけれども、ここがメインのコメント内容かなと思いますね。最近本当にサブスク制度がね増えてきてると思いますので、これについてトークしていけたらなと思います。その前に今のこのコメントの中でもちょっと文法事項を整理しておくべきかなと思ったのでシェアしておきたいんですが、まず英語では subscription、例えば YouTube とかでも Please subscribe to our channel だったりとか、基本的に to がいるので注意していただきたいんですが、 subscribe to なんとかで何々を定期購読するだったり、何々の会員になる、お金を払って何かのサービスを受けることを subscribe するというような、これは動詞の形になります。でもこれを名詞の形にするならば subscription、このションの形になるので、ここは注意していただきたいなと思います。ただ日本語で訳すときは結構そのサブスクリプションを略してサブスクって最近は言ったりもするので、なんかサブスクやってるとか、サブスクっていうこの省略バージョンはもともとはサブスクリプションから来てるっていうふうに思っていただければと思います。ちなみに解約するときは unsubscribe from、この場合 from になるので、ここをちょっとね、名詞動詞形 to なのか from なのか、結構ね YouTuber さんとかでも subscribe to 抜けてる方、英語でおっしゃってる時に間違って言っちゃってる方すごく多いので、皆さんもここを忘れないようにしてください。このねスペルは全部ショーンがインスタグラムの方のスペリングで書いてくれてますので、台本なし英会話レッスン専用アカウントインスタグラムもぜひ見てみてください。Yeah, it's so confusing, like subscribing, subscription, and to, from. That's why I just wanted to make them clear. Yeah, I've put the notes on here, so they'll be on the Instagram later. Thank you. And I got a comment. She or he wants us to talk about the subscription services we use. And also, maybe we can talk about why it became popular and what kind of things we're always using. Yeah, that's the main topic for today. So, first of all, can I ask you a question? Sure. Do you have any subscription services you often use? Yes. Yeah, I subscribe to a lot of services actually. I can imagine. Yeah, because you know that I have like a lot of hobbies, so I try to subscribe to a service for each of those hobbies to kind of support that hobby, you know? Obviously, when I'm watching movies, I will use Netflix. Yeah. I tried Amazon Prime for 2 months, I think it was, about 2 months, but I couldn't find any programs on there that I really liked, or the movies were kind of out of date. So I thought, okay, I'll forget Amazon Prime and use Netflix. So I use Netflix mainly for my TV shows and movies. For my music, I use Spotify. I did use Apple Music for about 3 months or 6 months maybe. But I think that was when it first started. And at that time, the library was very small. So not many of my favorite artists were on there, especially Japanese artists. Really? Yeah, a lot of the Japanese artists were over on Spotify. So I've been subscribing to Spotify since then. But then other subscription services too, like Disney Plus that came out, last year. I subscribe to that, and also there's one for wrestling as well, pro wrestling. Yeah. Is there such a subscription service? There are too many wrestling subscription services. Yeah, every wrestling company has their own version of Netflix. Like a video subscription service. So there isn't just one wrestling subscription service. You have to subscribe to each company that you like. So for example, like Shin Nihon, they have a subscription service, like New Japan World, I think it is. But then like WWE in America, they have a subscription service. So, what is available? What is available? What can you do? You can watch matches from like 20 years ago, 30 years ago, and also the latest shows that have just been released and that kind of thing. So if you can't go to the event yourself, you can enjoy the event through the video streaming service instead. But in Japan, there are so many pro wrestling companies that each of them wants to have their own video subscription service. That's nice. So in total, it's going to be around 4 to 5?
For me, Yeah. probably about 6 or 7. 6 or 7. A lot. So It's a in lot. total, the subscription fee will be... Pretty high. yeah. Yeah, subscription fee. Yes. Fee, can you spell it? Fee. F-E-E. はい。結構このね、お金系の言葉ってね、難しかったりすると思うんですけど、フィー、サブスクリプション、ごめんなさい、噛んじゃいますね。皆さんも今日、噛み噛みかもしれませんけど、サブスクリプションを言うときにね、サブルブルって、絶対なっちゃうと思うんですけど、落ち着いていきましょう。サブスクリプションフィーですね。まあ、月会費みたいな、会費というような意味ですね。そうですね、スコーフィーとかね、言葉のつながりでもうこの時はフィーとかっていう、この時はウェイジ、この時はフェアだったりっていうのはもう覚えておいた方がいいと思うんですけど、このサブスクの場合はフィーを使うので、これで月会費の話ですね。なのでショーンは、結論から言うと7個ぐらいのサブスクリプションを購読してるっていうことなので、トータルすごくそのサブスクリプションは、高いであろうというお話になってましたね。で、まずネットフリックスを映画用に見ていて、あとは音楽用に Spotify、 もともと Apple Music だったけれども、その保存できる曲数だったりとか、あとは聴ける音楽の曲っていうのが昔は限られていたそうなので、Spotify を購読していると。で、3つ目があと何だったっけ？ディズニープラス。ディズニープラスだ。マーベル系ね。マーベルいっぱい見れるから。そう。あとは、レスリング系のものを何個かっていう形で、トータル6、7個っていうことですね。皆さんは何かね、サブスクされてるものってありますか？そう、日本語でもね、サブスクするとかって言います。I'll teach you Japanese. It's like a 早い口言葉。Can you say it? サブスクする。サブスク。サブスクする。サブスクする。For example、ディズニープラスサブスクしてる。どうぞ。無理それ。ディズニープラスサブスクしてる。スカルプ D みたいな感じ。サブスクする。そう。それが動詞やからサブスクしてるっていう感じね。サブスクしてる。そう。ディズニープラスを日常会話で省いても OK。You can skip it。ディズニープラスサブスクしてる。そう。練習。I'll practice. そう、最近はね、海外の日本語を学んでいらっしゃる方からのコメントもすごく多いので、皆さんぜひサブスクしてるっていうのを、そう、ドヤ顔でぜひね、言っていただきたいなと思うんですけれども、そう、皆さんは何かサブスクしてらっしゃるものあるのかなって聞いてみたいなと思ったんですけど、In my case, I also have some or many. What do you use? To subscribe to. One is Spotify for music, and Amazon Prime, Netflix, anything else? Disney Plus, and anything else. So you have Netflix and Amazon Prime. Yeah. That's interesting because most people choose one or the other, right? Yeah. Because sometimes I feel like watching this particular movie, but it's only on Amazon Prime or Netflix. Yeah. And anything else? アマプラ、ネットフリー、全部略すね。全部こうやって略すね。アマプラ、ネットフリー、そう、Spotify、あれ？ディズニープラス。Is there one for Apple Music as well? Apple Music は everyone says Apple Music っていうね。Apple Music はしてないんだけど、それぐらいかな、でも。Do you have, by the way, sorry, I know this is off topic, but do you have a word for that in Japanese when you make a new word from two? About what? Because we have it in English, it's called a portmanteau. Portmanteau. Yeah, I'll put it in the chat in the description. Portmanteau. It's like abbreviation. Yeah, kind of. A portmanteau is when you take two separate words and you smash them together to make a new word. Like the best example I can think of is Pokemon, Pocket Monsters, right? And you take the first part and the second part and you smash them together. Portmanteau. Yeah, portmanteau. I think it's a French word originally, but we use it in English to describe when we mix these together. So, for example, recently a word like chillax, you know,
chill relax. out and relax put together, chillax. That's a portmanteau. ポーマントっていうんですね。すごく勉強になりました。僕もちょっと知らなかったので、ポケットモンスターみたいに2つの単語をくっつけて略すっていう、2つの単語がっていうのがこれキーワードみたいなんですけど、この場合ポーマントっていうみたいですね。日本語でそういうのを表す言葉あるのっていう今質問だったんですけど、いや略してとかっていう略語っていうのは、でもこれは it's like abbreviation 略語、so not like portmanteau、maybe American sounds like portmanteau yeah, maybe って感じかな、なるほどっていう感じの、僕も4つぐらいサブスクしてるのかなと思うんですけど、それぐらいですね。でも僕はなんか知りたいなと思うのは、 so I was also always searching the best one, searching for the best one. The best one. For example, for movies, for music. But now, I've just selected the things I just mentioned. But in your case, how did you sort them out? It kind of the same as you. Like, I looked at what movies and what TV shows were on this service, then I checked to see what were on this service. And not only that, but for me, a part of it is the UI, so the user interface. If it's easy to use, like on my PlayStation or on my phone or on my iPad or whatever, that's pretty important for me as well. Like if I'm searching for a movie or something, I want to be able to just go to the search bar, type in the first 2 or 3 letters, and for it to say, oh, did you mean this movie? I go, yes, that's the one that I want to watch. Like I've used some subscription services, especially the pro wrestling ones, because they are very small companies, so they don't have a big budget, but they just upload the video of the match or upload the video of the event, and you have to just scroll through hundreds of videos to try and find the one that you want to watch, because the UI is just so terrible to use. Same with Spotify and Apple Music. Like I used to hate Spotify. Spotify used to drive me crazy because the UI was horrible. Like you had playlists on one side and then genres on another, and it was a nightmare to try and find something to listen to. But then over the years, I think Spotify's UI has improved a lot, and now they use like tags and things which make it easier to find. So for me, one of the big factors when I'm trying to decide on what to subscribe to is 1, the content, like what's on there, and 2, how easy it is to use. So. I see. ショーンの場合はどうやって選んでるのかっていうと、その UI、日本語でいうインターフェースみたいな感じだと思うんですけど、it's like a connecting, right? Yeah, well, how you interact, how you use the service. Yeah. どうやってその自分が持ってる機器とこうくっつけて操作しやすいかっていうところで、決めてたりするらしいんですけれども、そうなんかありますよね。僕もね、家にテレビがないんですよ。I have no TV in my house. I know, it's weird. So another funny thing is now we are watching. I think everyone is watching the Olympic Games. But for me, I haven't watched any because I have no TV, so I'm kind of isolated from the society. Well, I'm kind of the same as you because Really? I don't actually have a TV aerial. My TV isn't connected to the terrestrial Japanese TV. I just use my TV for Netflix and whatever. So when I want to watch something like the Olympics, I'll use BBC iPlayer, which is in the UK. But I have something called a VPN. And what a VPN does is that it opens up the content. So you can watch content not only that's in Japan, but also the UK and America and things too. So for watching the Olympics, what I've been doing is connecting to a VPN, using BBC iPlayer and watching the Olympics through that instead. I see. I finally found somebody who is like me. Yeah. Everyone is watching the Olympics. But anyways, the topic is about subscription. So I wanted to say I have no TV in my house, so I'm kind of isolated from the society because I haven't watched any performances of the Olympic Games. And the thing is, I have the projector machine.
Yes. And then, I need to have some subscription services that can be easily connected with that projector. Yeah, of course. But about Netflix, the controller Yeah. doesn't really work well. No. So I cannot search the title quickly. So I tend to use Amazon Prime more frequently than Netflix, although I have the subscription to it. So like this, I can totally understand UI. Yeah. is really important for us to select the best one. そうなのでここのね今のお話 UI のお話だったと思うんですけど、僕も家にテレビがなくてですね、今オリンピックほんまにやってんのみたいな、夢じゃないって思ってるぐらい、本当にオリンピック今やってるんですか？それぐらい僕テレビないので分かんないんですけど、プロジェクターで基本的にいろんなものを見ていて、これもねインスタストーリーにいつも載せてると思うんですけど、でそのプロジェクターにつなげられるものっていうので、全部一応つなげられるんですけど、例えばネットフリックスだとなんかうまいことつながらんのですよね。こうタイトルを検索しづらかったり、でもアマプラとかだったらすごく検索しやすかったりっていうのがあるので、言いたかったのはそのショーンが言ううまくこの作動させるためにつなげていくインターフェースを皆さんも選ばれるときにちゃんと機能するのかを考えて選ばないといけないかもしれませんよね。僕的にさ、なんかこうサブスクリプションサービスって結構今までこれいいかなあれいいかなっていろんなその無料お試しみたいなのに入って、なんか違うなと思って試したものがあって、皆さんにも音楽の時はこれ、映画の時はこれっていうのを僕なりになんかシェアできたらなと思うんですけど、それで皆さんがねどれがいいのかちょっと役立てていただけたらと思うんですけど、まず単語のスペルなんですけど、sort out って僕言ってましたが、こういっぱいある中でこう選び抜く、これ違うなこれ違うな、よりすぐるっていうのかな、これを sort out って言いますね。あとはショーンが言ってくれてた scroll through、もうスクロールいっぱいしないといけない、スクロールする、これは携帯でもねいろんなところでも使えるかなと思います。あと、you guys can't see it, but Sota's doing this hand gesture now, like in the air, like scrolling. そう今手でね、僕、基本的にこれは大阪人かどうか分かりませんけれども、擬音語多いしジェスチャー多いんで、僕はもうとにかくいつも手動かしてるっていうね感じなんですけれども、スクロールを空中でやってたよっていうご報告ですね。あとはバジェットですね。これはトイックとかでもね出てきますので、どこどこの会社はあんまり予算がないからこういうあれでっていう時にショーンが言ってくれてましたね。はい、ちょっとこれで語句も増やしつつ、そう僕の自分なりのその調査結果をシェアしたいんですけど、So I have sorted out some subscription services, like the best one for movies, the best one for music. So I just want to share together for everyone who is going to choose the best one. So in Japan, we have the three major, subscription services for movie. One is Netflix, the other one is Amazon Prime, and the third one is Hulu. Hulu, ne? Yeah, Hulu. And Tsutaya Rental or whatever, but I think these are the three major ones. Yeah. And then I subscribe to all of them, like for the trial or something. Yes, yeah. And the best one for me is Netflix and Amazon Prime, both. But Hulu, we have many animes. And then like Japanese movies or something. Right. But on the other hand, on Netflix we have a lot of foreign movies. Yeah. And also the limited episodes only for Netflix. Yeah. But not only on Amazon Prime or Hulu. Yeah. But on Amazon Prime we can buy something which is not available now. See, I don't like that. I don't like that. Because I remember that was one of the things that put me off subscribing to Amazon Prime. I was looking through the movie selection, like scrolling through, and I'd be like, I remember watching that movie. Let's watch that. And I click on it, and it says, you can rent this movie for like 300 yen. I'm like, no, I don't want to rent it. I'm paying for Amazon Prime. Why are you charging me extra on top of that, right? Yeah, in that way, perhaps Netflix is the best one. And I'm also trying not to buy anything. Then in that case, I always cannot find the one I really want to watch on Amazon Prime. But the best one for Amazon Prime is the, law
subscription fee. Mm-hmm. It's like a 500 yen or something. Maybe, per no, more less than that. Less than that. Yeah, it's quite small. So I think about the price, Amazon Prime, but the variety, Netflix, and on anime, Hulu. Yeah. That's my research result. I kind of agree with that. I think, with Amazon, I really don't like the rental thing. But saying that, like, for example, if there is a movie that I really want to watch and I search for it and it says, oh, it's on Amazon for 500 yen rental or something, what I'll do in that case is I'll just go to Book Off. If I go to Book Off, I can probably find that movie for like 200 yen. Really? Like on DVD. And then it's mine, right? It's my copy. I'm not renting it. That's cool. So if there's a movie that I really want to watch, then I'll just buy it. In that case, then Netflix is the best one. In my opinion, yeah. I really like the Netflix exclusives, like the movies and the TV shows. Are な really るほ good. ど、 yeah. なるほど。exclusives、もうそこに限られたっていうような意味ですけれども、それがさっき僕が挙げてたポイントなんですけれども、ディズニープラスとかネットフリーっていうのはエクスクルーシブ、そこでしか見れないエピソードっていうのもあったりしますよね。なのでちょっとさっきの僕のリサーチ結果をお伝えしたいんですけど、Hulu とアマプラとネットフリー僕全部試したことがあって、結果的にネットフリーと、アマプラ両方入ってる形になるんですけど、まず Hulu は結構アニメとかそういうのを見る方だったら結構いろいろあるなって思ったんですよね。あとは日本の映画とか個人的な見解ですけど多いなと思いました。でもこれはね、僕進撃の巨人を見るために2週間入りまして、そこで見させていただいたんですけれども、ちょっとなんか継続は厳しいなと思って Hulu をやめたんですね。でアマプラはですね、いいところはこれ見れないなと思ったら全部一応その100円レンタルとかでそこから追加したら変えてみることができるっていう。でも僕も実際はあんまりそれ使ったことがなくて、一番アマプラの魅力で惹かれて入ったのは今調べたんですけど、月額が多分400円ぐらい年間で払うんですよね。4900円払って1ヶ月あたり300円ぐらいで映画見放題、あとは Amazon Music も使えんねん。そうや。皆さん奥さん聞いてください。そう、アマプラ入ったらね、Amazon Music も無料で聴けるんですよ。音楽聴ける。Amazon Music でね、台本なし英会話レッスンも聴けるんですよ、皆さん。あとはその映画も何でも選べる。あとはね、あれよ。Amazon プライムに入るメリットは、Amazon で買い物した時に送料無料なんで。そう。送料無料やね。奥さんどうですか？シッピングフィーですね。That's right, yeah. そう、それがフリーになって、あとはお急ぎ便みたいな。So, quick like a shipment? Yeah, like 24-hour shipping. いや、それも全部あるから、そう、それの僕魅力に魅惑されてアマプラ入ったんですよね。でもショーンが言ってたようにちょっとね、品数少ない時があって、見たいなと思うものがなかったりする時もあるんですけど、その場合はまあこう買ったりもできる。でネットフリのいいところはその限定のネットフリが作ってる映画とかもたくさんあったりするので、これもすごいいいなと。でうちの母親映画めちゃくちゃ大好きなんですけど、アマプラ、あれでも十分もう私はやっていけるって言ってた。そんな見たいもん選ばんでも見れるものいっぱいあるから、あれでも十分やとは言ってたので、ぜひ皆さんこれもね検討していただいてどこかご購入いただければなと思います。失礼いたします。ショーンはjust one of the other reasons why I don't use Amazon Prime is because I don't like Amazon. あ、そうな。Yeah, I don't like Jeffrey Bezos. Why? The CEO. Yeah, I don't agree with like his policies. Like he doesn't pay like the workers fairly and that kind of thing. So without getting too political, I just think, we shouldn't support Amazon so much. Yeah, when we watch movies like the CEOs of, for example, McDonald's or Facebook. Yeah, Mark Zuckerberg. Yeah, and the Apple company. Tim Cook. No. And before him, Steve Jobs. But Steve Jobs too. Yeah. They're not really a good person. They're not nice people. Yeah, like I mean, you know that like I'm an Apple fanboy. I always buy MacBooks and iPhones and Apple Watches and stuff. But when I was watching the documentary of Steve Jobs' life, there's two actually. There's two documentaries.
both on Netflix as well. But yeah, watching that, it made me realize, actually, he's not a nice person. So it kind of made me feel guilty for buying Apple products. So I feel the same with Amazon, like with Jeffrey Bezos, like, not paying workers fairly, and then we're supporting him, and now he's gone up into space in his rockets with Amazon money. Yeah, then in that case of Apple products, the quality would be much better than, you're guilty. Yeah, it outweighs my guilt, I think, maybe, yeah. なるほど。ちょっと面白い会話になったんですけど、ショーンがこんなにね、えらい Amazon に反発してるなと思って、なんでやろうなと思ったら、CEO のお名前何でしたっけ？ What is his name again? Jeffrey Bezos. はい、っていう方があまり好きじゃないらしくて、なんでかっていうと、fairly っていうのは平等にっていう、そのフェアな状態でコワーカーが働かされていないと、言ったらブラック企業みたいな感じでしょうね、っていうお話があって、なので選んでないのもあると。で、僕もすごいなんか思うのが、こうね、有名な企業の社長のドキュメンタリーとかを見ると、大体特に海外の人たちって汚い、まっすぐ正当に働いてない感じがして、人が持ってるものを奪ったりとか、もう人をもう踏み潰してでも自分が成功するっていう感じの人が多いので、なんか見ると結構あんま好きじゃなくなることが多くて、一つがAmazon は僕知らなかったんですけど、Amazon、あとは Facebook、その映画もねアマプラで見れますよ皆さん。で、あとはApple のスティーブ・ジョブズ、これもアマプラで見れますよ。ショーも Netflix で見れる言ってましたけれども、とか、あとこのマクドナルドは母親の話ばっか出して申し訳ないですけど、母親がね映画大好きなので、マクドのそれ見たらしくて、もう嫌いになるよ、マクド食べたくなくなるよっていうぐらいね、一生懸命働いてるご兄弟か誰かですかねの権利を奪い取ってね、ここまで大きくさせるらしいので、なんかそういう映画を見てるとね、なんか倫理観に欠けるというか、ってなることもあるんですけれども、ショーンはアップルは大好きなので、それだけ guilty って言ってましたが、これ買っていいのかなと思う、その自分の罪悪感よりも商品の質が超えてると人は買いたくなるのかなとも思うんですが、最近はさ、so recently, we tend to choose products based on how they work or like a work ethic or something. Yeah, I think a lot of companies have that ability to change. Maybe in the past they were really bad companies, but they do things to try and change. Apple, Steve Jobs wasn't a nice guy, but when he passed away and Tim Cook took over from him, Tim Cook kind of implemented new work legislations and stuff. Like one of my best friends, he works at Apple, and he told me how like even then he experienced the changes and stuff. So I think companies like that are open to change, but some of them, they just don't change and they just keep getting more and more greedy, like Amazon. About food or about clothes, about everything, like we tend to choose based on how the Ethical? CEO ethically how they let the workers work. For example, I don't want to slander companies. I know what you mean. I don't want to say the specific names, but usually people produces the products in developing countries. And then the wage is not really good. In the past it was fine, but now it's becoming social awareness, like people are trying not to choose them little by little. So, exactly. We gotta be careful. Or they're pointing out those bad things, and then the company is forced to change those things, I think. And Starbucks too, or like a plastic. Well, garbage. Recently in Japan they've started doing the cups that we have in England and in America. Like you have the ceramic cups. Like when I first came to Japan, and I was like, "Oh, I'll have like a Starbucks coffee," and she gave it me in a paper, plastic cup, and I said, "Oh no, 10 naira," and she was like, "Hi," and like still gave it me in the plastic cup, and I was like, "Where's the ceramic cup? Like this is a waste. You're wasting plastic. You're wasting materials." But then, I noticed last month when I went in there, and they put it into a ceramic cup. So. Maybe it's changing. So all the restaurants or convenience stores are changing too, like a Royal Host, Nostro,
and then Uber Eats too. Talking about subscription services with Uber Eats. I have the subscription to Right, Uber Eats too. But now on Uber Eats at the bottom, there's an option where it says, I don't want plastic cutlery. Right, and you can check it, and then they don't put all of that extra plastic in your bag, which I think is helpful. It's good. そうですよね。ちょっとここすごく面白いお話になってたんですけれども、そうだ、僕もう一個 Uber Eats の会員でもあります。サブスクリプション。ショーもだよね。Oh YouTube yeah, だよね。sorry, I'll add that to my list. そう。Eats Pass って言うんですけど、月に900円ぐらいかな払ったら、その送料無料になるっていう感じで、結構僕 Uber 最近ちょっとやめてるんですけど、頼むこと多いのでそれも入ってるんですが、今のこのお話は最近は商品を選んだりとかサービスを選ぶときに結構人の感覚っていうのがすごいこう地球のためにちゃんとやってるかとか、労働者に不当な働かせ方をしてないかっていう結構そこを見て商品を選ぶ社会の流れになってきてるなって僕も感じるんですよね。なのでショーンが Amazon のそのお話も挙げてくれてましたし、他にも僕がすごい感じるのは例えば服を選ぶときにね、地球環境のことをちゃんと考えてるか、エシカル商品って最近は言ったりしますけれども、あとは不当な労働をさせていないかとか、結構これは未だにありますよね。日本で安い商品っていうのは基本的に海外ですごいこう重圧労働をさせられている人たちがいるっていう、なんかこれ僕ねすごい変だなと思うんですよね。英会話のサービスでも僕思うもん、なんか安いですよっていうふうに言うけれども、結構海外のフィリピンとかさ、そういう人たちを English teachers 雇って、安いお金で働かせてるわけやん。でもscary. そうでもそれはさ、日本人がもしそこでそのサービスで働くってなった場合は1時間1000円とか絶対払わなあかんはずやのに、 One of my friends had one that was 500 yen. そうやろ、500円とかさ、結構そういうのも多いから、僕はそういう意味でもそういう働かせ方とか仕事の作り方は僕はしたくないから、なんか変だなと思う、でも今はちょっとずつそれが変わってきてるけど、まだ人の意識ってそこまで追いついてないと思うから、でもこれからはもっともっとプラスチックをどれだけ出してるのか出してないかとかで人って商品を選ぶと思うから、ショーンが言ってたように Amazon がどういう働かせ方をしてるのかでこうね選んだりをするっていうのもすごいわかるなとも思いますね。もうちょっとだけいい A little more、about music. Why did you choose Spotify? Because when I first signed up to Spotify, they had more Japanese artists than Apple Music. But then again, recently Apple Music have increased their library, but I don't know why, but I think everything just syncs up better with Spotify because I can use Spotify with my PlayStation as well, and on my laptop and things. The synchronization just fits better, I think, with Spotify. And my Apple Watch too. If I make a playlist on my phone, it appears on my watch, and everything just kind of syncs together. So it goes back to that kind of UI interface kind of reason. When I tried the free version of Spotify, I love the system of playing randomly. Yeah, if I make a playlist of my favorite K-pop artists or whatever, and there's 6 songs on there. When those 6 songs are finished, it will just automatically play another artist that I might like. And sometimes I don't even realize until about halfway through the song, and I think, wait, this isn't on my playlist. Who is this? And I check and I go, oh, okay. And then I find a new artist. Do they have that on Apple Music? I don't think so. Maybe it was a kind of Spotify exclusive thing. Yeah, maybe, but not sure about now. Yeah. I'll have to check. Yeah, but about advertisement, it was funny too. Yes, the Japanese version. How about the English one? English version, yeah, the advertisements, yeah. That's another reason why I paid for the subscription, because I was tired of hearing the ridiculous advertisements in between the songs. I was like, no, okay, just pay. I'd rather just pay it's 700 yen or something, or 800 yen a month, and just have no adverts. It's fine. そう僕はね別にこれ提供とかでも何でもないんですけれども Spotify を結構昔からね皆さんにおすすめってお伝えしてると思うんですけど、すごいなんかあれ確かスウェーデンかどっ
海外のね会社だと思うんですよね。ごめんなさい、このスウェーデンじゃなかったらごめんなさい。でもなんかそこら辺です。ヨーロッパ系のところなんですけどすごいシステムが好きで音楽1個かけたらランダムでいろんな曲をこう流してくれるのでいろんな曲を知れるんですよね。でもお金を払うとそれがランダムに勝手に流れなくて自分が聴きたい曲を選べる。例えばこの曲聴きたい、エド・シーランの Bad Habits を聴きたいってなったら YouTube でこれ解説してます。それが聴きたいってなったら押すと3曲目にかかるかもしれないし6曲目にかかるかもしれないしっていう感じが無料の制度なんですよね。でも僕はそれが人によって鬱陶しいってなるかもしれないんですけど、僕的にいろんな曲知れるのでいいなと思って聞いてて、たまにその Spotify の独特な宣伝が流れるんですよ。デレレレンデレレレンみたいなSpotify こんなことしたらちゃんと無料でこうお金払ったらこうなるみたいなエピソードになってるんですよ。その広告も面白くて結構聞いてたっていうのもあるんですよね。でも基本的にはそのアドバタイズメントがもうちょっと鬱陶しいからって言ってサブスクライブするようになったらしいんですけど、Spotify は僕機能的にすごい好き。ポッドキャストも聞けるしさ、podcast is on there too。Yes. いっぱいなんかこうあるから、Spotify すごいおすすめだなとも思いますね。あとは他なんかそのショーンが言ってたレスリングと、あとはUber Eats とかですよね。なので今日のこのお話を聞いていただいて皆さんがねサブスクこれやってみたいなと思うものが何かあればいいなと思う。忘れてた、ディズニープラスや。ディズニープラス。そう、僕ディズニー大好きやからさ、ディズニープラスいいよね。I love that one. Wait. You like Disney? You didn't know that? I didn't know that. 今更っていうびっくりした。何このボケ急に入れてくるの。Do you love the Disney Plus system? The UI, like the and everything. Yeah. I mean, I only use it to watch Marvel. I don't really care about the other things like Disney, but I'll watch Marvel. So, but yeah, the Marvel interface is really useful, really good. And exclusives too on Disney Plus, a lot. Yeah, well, recently one of the Disney Plus exclusives was the new Black Widow movie with Scarlett Johansson. But I want to talk about that in the next episode. In next part two. There's a big, Well, I won't spoil it. We'll talk about it next. なるほど。またパート2でこれはね、つながっていきたいんですけれども、もうちょっとでこのエピソードもね、終わるんですが、最後ディズニープラス、僕もショーンも入ってて、ショーンが入ってるのがすごい意外だなと思ったんですけど、なぜかっていうと、マーベルがね、見れるからっていうことで、ディズニープラスのいいところだなと思うのは、ディズニー映画とか作品全部見れるのと、あとは限定作品もやっぱ結構多くて、これは結構コロナの影響多かったよね。コロナバイラスの時に。It's great for the coronavirus.すごいあれ大きいなと思ったけど、なんかディズニーでさ公開しようとしていた映画があったんよ。We were looking forward to a lot of new movies of Disney, but last year they were all canceled. Yeah. And maybe that was the reasons why, for example, Mulan. Yes. It was supposed to be released, at theaters. Yeah. But they couldn't. And like this, so I think the virus had a great impact on the Disney's change. Yes. What's up? I kind of disagree with that. Oh, really? Yeah, but we'll get into that again, like with the second part. In part 2. なるほど。なるほど。僕のじゃあ先に見解言っておくと、なんか去年ね、映画ムーラン楽しみにしてたりとか、これ見たいなってジャングルブックとか、なんかいろいろね、楽しみにしてたものがどんどん延期になって公開されなくなって、でもそのタイミングぐらいにディズニープラス限定でムーラン公開しますとか、今は最近なんかいっぱいあるんですよね。なんか、名前忘れたけれどもアニメーションのやつ、あれ何やったかな、黒人の方が主人公のやつ、インサイドヘッドみたいなやつ、do you know あれ何やったそう今2人とも考えてるんやけど、何やったかなあれな、ショーンが調べてくれるみたいなんですけどあとはなんかねイタリアの街のなんか水のソウルソウルとか The recent one 何やったっけ、マーメイドのやつ、人形とかのやつ、最近ルカやったっけ。ごめんなさい皆さん、僕たち We are old もう、すいません、年齢がねすごいもう重なってきたのでちょっと思い出せないんですけれども、そういうね映画館で公開予定だったものがね見れるっていう、あとはマーベル見れたり、僕今スター・ウォーズにもハマってるんですけどね、スター・ウォーズ見れたりとかっていうのでも結構おすすめなので、今日のエピソードのお話が皆さんの何か役に立ってサブスクこれやってみたいなと思われたら、ぜひこうやっていただけたらなと思います。レイヤand the Last Dragon。レイヤ
No, was that not the one? The Dragon. Yeah, あ、 yeah, yeah. それ見た。名前、レイヤ Is it something different in Japan? なんやとこのレイヤ姫。This one. それスター・ウォーズじゃ Leia ない and the Last Dragon. レイヤってスター・ウォーズじゃない。No, not the Princess Leia, これ。Leia. ラーヤ。In Japan, we say ラーヤ。ラーヤ。Leia. Maybe it's Leia, I'm not sure. 多分ラーヤやと思うで。Oh yeah, sorry, yeah, the English pronunciation is actually, yeah, Raya. ラーヤ、そうそうそう、ラーヤとなんとかの誰々のなんかの冒険みたいな、なんかそういうのあるんですけど、あれ家族で見てね、よかったよかった。I haven't seen it, but I saw the poster. ディズニーはね、なんか安定の作品っていうか、もう大体オチもわかるんだけど、なんか面白いっていう、ラーヤもね、最近見て面白かったので、ぜひそういうのも皆さん含め、なんかこうサブスクね、こういうのやってみようかなと思うものがあれば、ぜひやってみてください。最近は TSUTAYA もね CD レンタルやめますとかね発表してて、まさか時代がこんな風にサブスクに変わるともね思いませんでしたけれども、パート2ではですね、これからねよりどんな風にサブスクが変わっていくのかであったりとか、あとはショーンがなんかディズニープラスのことすごい語りたそうにしてたので、そのお話も楽しみにしていただければなと思います。今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？はい、いかがでしたでしょうか？楽しんでいただけてると嬉しいです。僕は英語のソータという名前で YouTube、Instagram、Twitter 全部出てきますので、ぜひ検索してフォローして応援していただけたらなと思います。ショーンはショーン・ブラッドリー数字で出てきますので、また概要欄などぜひ見てみてください。番組のその出てきた単語のスペルなどは Instagram 専用アカウントに、残していますし、感想などもその Twitter であったりとか、インスタの方からお待ちしておりますので、ぜひ感想コメントもどしどしお送りください。では皆さん、今からパート2撮ってきますので、そちらのエピソードもお楽しみに。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。